Nyob zoo kwv tij phooj ywg na, hnub no kuv rov qab los qhia ntawm tus niam cuaj na yom. Tus niam cuaj mas kuv tsis tau qhia, kuv tsuas yog qhia me ntsis xwb, kuv yuav muab piv txwv me ntsis ua ntej rau nej xwb. Ces hnub no kuv rov qab los qhia tus niam cuaj. Tab sis ua ntej no mas kuv yuav teb me ntsis ob peb ib ob nqe lus rau tej kwv tij phooj ywg nyob rau ntawm nej nug hais tias kuv cov muas no yog muas kau fu los yog muas dab tsi na yom, mas kuv kuj tsis paub vim hais tias kuv tsis tau kawm ntawm Suav, kuv tsis tau kawm ntawm Suav. Thaum ub kuv me me kuv muaj 6 xyoo, ces kuv nco hais tias kuv txiv lawv tej neej tsa dab laug lawv nug ces nws tias kuv tus tub no muaj 6 xyoo os na, ces thaum lub caij nyoog 6 xyoo ntawd ces kuv txiv yog ib tug dam koo os. Ces kuv txiv yog ib tug dam koo, thaum ub mus ua tub rog Thaib Ham mas lawv yeej tsis muaj sij hawm los tsev, yeej tsis phav li niaj hnub niam no. Cov Thaib Ham los yuav mus li 2 xyoos 6 hli los vas 3 xyoos 6 hli na, lawv tsis muaj qhov ntawd. Ces kuv yeej nyiam muas puag thaum kuv me me muaj 6 7 xyoo ntawd ces kuv yeej kawm muas, kuv kawm ntawm kuv txiv os, mas kuv thawj thawj tus xib hwb. Ces tom qab no mas kuv txiv mam xa kuv mus kawm ntawm kuv txiv tus xib hwb xwb, ces kuv tsuas yog tau kawm me ntsis ntawm kuv txiv mas kuv muaj sij hawm nrog txiv nyob, nrog niam thiab txiv nyob, ces kuv kawm tau me ntsis me ntsis ntawd kom kuv paub thaum ntawd los lawm. Ho ntawm kuv mus kawm ntawm kuv tus xib hwb mas kuv kawm tau peb hnub xwb, hnub peb tav su ces tso tseg, ces kuv yeej ncaim kuv tus xib hwb ntawd los txog niaj hnub niam no li os. Mas lub caij nyoog uas kuv kawm ntawm kuv txiv kuv muaj 6 xyoo, ces lub caij nyoog kuv txiv xa kuv mus kawm ntawm kuv tus xib hwb kuv muaj 14 xyoos, ces kuv mus kawm tau peb hnub xwb ces yeej sib ncaim qhov ntawd los mus txog niaj hnub no. Ces kuv hais rau nej tias kuv yuav muas no mas nws tsis, kuv kuj tsis paub tias muas dab tsi na, tab sis kuv pom lawv kawm, kuv pom lawv ntaus kau fu na, kuv saib lawv ntaus kau fu thiab kuv saib lawv ntaus karate thiab, lawv ntaus lwm yam li uas tes taw ces kuv yeej kam na mas, kuv yeej kam thiab kuv yeej theo dõi, kuv yeej muab kaw los rau kuv siab no lawm mas. Yuav muab piv li hais tias tus niam ntaus qaij no na, zoo li tus niam no, mas tus no yog karate os, thiab tus niam mas yog muas karate. Vim hais tias thaum lawv yuav ntaus, koj yuav sib ntaus neeg no mas lawv twb cuab tus neeg no, lawv mam tab thaj na, cuab hawm nws na, cuab nws tas mas kuv tab thaj ntaus os na. Ces niam karate mas cov niam no ib tug niam twg, ib yam li ib tug niam twg yog ib tug muas mas zoo li tus niam ib na, mas tej zaum nej kuj paub tab sis tsis paub, kuv yeej kaw rau kuv tus kheej xwb os. Mas tus niam no mas nws ntaus hauv caug thiab nws ntaus, nws muaj tus niam ib, ho muas kau fu mas ntaus tus no na, tus niam ob no yog muas kau fu os. Ces kuv hnub twg, vim tias kuv qhia no mas kuv muaj tej tug me nyuam tuaj kawm, ces lawv kawm tej qhov muaj ntsis nyuaj ces lawv cais tsis tshua laib ces kuv cia li txais ib tug ib tug tej tug yooj yim rau lawv xwb kom lawv cam nev tau, lawv cais tau na yom. Yog lawv cais tau, lwm hnub mam qhia cov nyuaj, vim hais tias muaj tej tug mas nws zoo li koj cov muas, yus cov muas qhaib no na, zoo li cov muas qhaib li no, no mas muaj lawv qaij na, ho muaj tej tug na mas yus tsis qaij na mas yus lub cev lawv lawv ncaj ncaj na. Tej no mas yog li no mas nyob laj hais nws twm twm muaj tsis zoo li ib yam na, muaj tsis zoo li ib yam na. Tab sis tus muas zoo no mas lawv ntaus sab xis sab laug tuaj los koj muaj qhov na, koj muaj qhov tshais taw no mus ntaus lawv na. Ho yog tus zoo li no na mas peb nws tsis tshais li os. Ho muab piv tias tus zoo li no na, mas nws tsis mus li ntawd, lawv ncaws sab xis sab laug tuaj mas piv tias koj ncaws na, mas nws mus li no lawm na. Yog li no ces nws muaj karate, Singapore, judo, taekwondo, thái cực quyền, thái cực đạo, mas ntawm muas ntawm kuv os. Ces muaj ntau li no, ib tug niam yog ib yam tes taw os. Ces nyob rau hauv no, ib tug niam no yuav tsum yog Suav tus, ib tug yuav tsum yog ib yam li Thaib tus, ib tug yuav tsum yog lwm yam. Ces yog li qhov kuv txawj ntau yam tes taw li no mas nws tsis yog, kuv tsis yog kawm hauv hoo hias los tsis yog kawm hauv za tseeg los es kuv yuav kawm ib yam tes taw xwb os. Vim hais tias thaum yus me thiab yus loj no yus pom lawv karate lawv ntaus li cas, Singapore lawv ntaus li cas, Taekwondo lawv ntaus li cas na, tej zaum mas lawv tsis xuas tes na, lawv dhia lawv tsaj no na, lawv tsaj no. Ces lawv ntaus li ntawd ces kuv yeej tuav cov kev no los ntaus. Ces yog li ces kuv yuav hais tsis tau nej, rau nej tias cov muaj no yog muaj dab tsi, muaj ntawm kuv tus kheej xwb, kuv hais ncaj no, muaj ntawm kuv tus kheej xwb. Kuv qhia li no ces kuv qhia ib tug niam, ib tug niam no kuv qhia ib seem ntau me me no me xwb, yog tias qhia ntau ntau ces nej sib chab sib chaw na yog, sib chab sib chaw. Qhia ntau ntau no mas nws cov vib thi ntawd ib qho yeej txawv ib yam li os. Mas yog thaum koj txawj lawm ces koj nres ib tug niam no lawm, zaum no koj yuav ntaus tus twg mas koj yeej xav, koj kuib deem lub ntawd li os, koj kuib deem lub ntaus ntawd li os. Koj yeej tsis tau xav hais tias lawv ntaus li no kuv yuav ua li no, lawv ntaus tom no kuv, lawv ncaws txhab sab xis kuv yuav thav, sab laug kuv yuav thav, lawv ntaus tes tuaj kuv yuav thav ua no. Qhov no kuv tsis xav li ntawd li os. Mas yus yuav ntaus lawv no piv no na, zaum no mas lawv yuav nyiam ntaus dab tsi kuj xij os, piv tias koj nres no na, piv tias koj ncaws tuaj mas, koj sim ncaws txhab tau, mas yus yeej tsis hais qhov twg ib yam, koj ncaws ntaus tom qab tuaj na, lawv nplawm tom qab tuaj rau, lawv nplawm koj tuaj na, ncaws tuaj na, kuv yeej ntaus ib yam nkaus, koj txawb lub twg koj yeej nco ntsoov lub ntawd li os, qhov yog koj xav na. Mas kuv cov muaj no mas vim hais tias tau kuv tham nej thiaj paub ntau na, vim kev tham no mas zoo no. Koj txawb ib tug niam no tiag, zoo no tiag, lwm vas yog tus niam cuaj li no na, mas koj thaum koj yuav ntaus yog koj ntseeg hais tias koj txhais tau no yuav ntaus lawv no, mas qhov kuv qhia nej kom nej nkag siab xwb. Yeej muaj tseeb li ib tug phooj ywg hais kuv mas, yog hais tias thaum koj nres no lawv pom lawm koj tus niam no lawv yeej paub hais tias koj yuav ntaus lawv li ntawd lawv yeej tsis kam dhia tuaj lawm. Tab sis vim hais tias thaum kuv qhia nej na kom nej paub li ntawd xwb na, mas ib kuv yog nej ntaus lawv thiab, qhov ob mas nej pom tus neeg ntawd ntaus yam tes taw ntawd tuaj rau nej lawm, es lawv qaij qaij thiab lawv ua li ntawd lawm, nej nco ntsoov hais tias lawv cuab cuab zog rau lawv lub ntawd thaj chaw tod qhov lawv yuav ntaus lawv lub zog ntawd tuaj. Mas piv no na, zoo li qhov no na, lub zog no cuab cuab no na, mas lawv cuab cuab lawv txhais ko taw no li os na, lwm vas txhais ko taw no tuaj, lawv lub zog tuaj qhov no tuaj ncaj ncaj lawv yuav ntaus tus neeg. Muab piv tias tus niam cuaj na, ib me ntsis kuv yuav qhia. Tab sis koj yuav ncaws txhais sab twg kuj xij na, lawv cuab mas cuab no kom qaij qaij no, lawv zoo ntaus xwb, koj ncaws koj sim hom seb mas ncaj ncaj qhov no thiaj muaj zog na, ncaj ncaj qhov no thiaj muaj zog. Mas koj khiav koj sawv mus na, koj cuab zog, koj cuab zog koj txhais tes no na. Mas lwm hnub nej txawj nej ntsia lawv cov muaj no, thaum nej ua no mas nej nco ceev faj lawv txhais tes no heev na. Thiab ib qho na koj ncaws tuaj na, lawv txhais ko taw no ncaws xij na, koj ncaws tuaj na, lawv ntaus no. Mas ib ntsis kuv yuav qhia tus niam no rau nej os. Mas cuab zog li ntawd xwb. Luag tej mas kev nrawm. Piv li kuv pom luag ua ces kuv cia li kaw lawv cov muaj, kuv kawm ntawm tus xib hwb ntawd cov muaj lwm vas kuv ntsia zoj xwb, nws ntaus neeg tod xwb ces kuv, koj yeej pha li koj ib qho na, koj yeej twm zab ua koj ib qho koj lub siab no los daws tus cov tes taw ntawd lawm os. Es zoo li ib yam li taekwondo na, lawv dhia na, lawv dhia no na, lawv dhia lawv ncaws no lawv mam txhais ko taw dhia tuaj ncaws koj na. Kuv mas qhov kuv hais na tsis pub nws dhia tuaj li os. Vim ua cas? Koj ntaus thaj thi na, nyob no koj tib dhia tuaj, ntaus thaum lawv nqa lawv lub zog dhia tuaj xwb koj ntaus koj txhob ntshai mob mas yeej yuav raug xwb os. Mas vim hais tias qhov no yog ib nrab tus lawv nej nyiam zam kuv yeej qhia kawg. Tiam sis zoo li yog peb sib ntaus na, koj zam poob tom no na, mas lawv ntaus tsis raug koj los koj ntaus mus yeej tsis raug lawv thiab os. Mas kuv teb tsis tau rau nej hais tias yog no tsis yog muaj koj fu, luag hais tias muaj kuv tus kheej xwb, mas kuv txhob hais loj loj tias muaj Hmoob thiab. Tsam tub qaug lwm leej lwm tus siab lub teb chaws kuv muaj, mas qhov no kuv hais tsis tau. Kuv tus kheej no niam txiv xeev xwm los ces kuv yeej nyiam. Ces zoo li uas kuv pom ib yam dab tsi twg ces ua rau kuv cia li muaj peev xwm ib qho ntxiv tuaj xwb. Kuv pom ib yam dab tsi ib yam muaj twg, kuv pom ib tug neeg twg txawj txawj ntaus muaj keej keej ces cia li ua rau kuv txoj kev no cia li xav tau ib qho yuav daws cov muaj ntawd li xwb. Mas vim tias qhov no yog ib tug tsheej xeeb ntawm kuv, yog ib tug tsheej xeeb ntawm kuv xwb, mas nws kuj tsis yog muaj kau fu vim peb tsis yog, kuv tsis tau mus kawm vaj xauj lim los ne, kuv tsis tau mus kawm qhov twg los. Ces hu li kuv cov muaj no mas nej kuj saib hauv YouTube thiab nej saib tej xib hwb tej ais cas na. Kev qhia no mas zoo no, ib yam li luag hais lawv, koj nkaug tuaj na, es nej ntaus no, npuaj mam muab qhau, lwb vas, koj ntaus tuaj na, lawv npuaj no lawv mam ntaus na, npuaj npauj no lawv ntaus, lwb vas ntaus tuaj, npuaj no txhais tau tuaj, lawv qhov twg khoob mam ntaus. Nyob rau hauv kev kawm tom Hoos Hias mas luag yeej ntaus li ntawd, luag yeej ua li ntawd. Tiam sis mas nej nco ntsoov hais tias thaum peb mus sib ntaus tiag tiag nej puas pom ib tug neeg ua li ntawd mas? Nej puas pom mas? Tsis muaj na puas yog? Yeej tsis muaj qhov ntawd li na. Piv tias kuv tus kheej na yog koj tib nkaug na, koj tib npuaj no koj ntaus xwb na, ho yog tias koj ntaus tuaj na, lawv nkaus ncaj ncaj no na, koj yeej ntaus no. Mas kom nco ntsoov hais tias, piv tias lawv nkaug lub txhais tuaj rau yus na, ib yam li lawv tib tuaj txog lawv tib npuaj yus kuj yog na, koj thav no koj ntaus no xwb. Ho peb ua neeg no mas nej nco ntsoov tias koj tsis ntaus tau li no, ntaus tau li no, ntaus tau li no li tod lawm, kev ua zoo nkauj mas luag qhia ua li ntawd na. Kom muaj sij hawm, kom tag sij hawm ntaus na, kom poob cov sij hawm ntawd ntaus rau hauv xwb. Ho hais txog txoj kev ua zoo nkauj, kuv yeej ua zoo nkauj thiab os, tab sis kuv tsis ua lawm. Vim tias koj txoj kev ua nkauj kuv muab sim thaum kuv kawm, thiab koj ua zoo nkauj ntawd koj muag muag ntawd koj tsis muaj zog txaus. Thiab koj nrawm no los kev nrawm no koj lub zog no koj ntaus lug loog, koj ntaus mob tuaj saum daim nqaij heev tsis mus ti txha. Ces kuv hais rau nej li no, ho kuv yuav teb nqe lo lus thib ob na yom. Kuv hais rau tias tus lej 1 txog lej 10, thiab ntawm tus ua piv li tus tsiaj ua tsib phuv. Ces tus phooj ywg koj, kuv tsis tau teb koj li no vim tias kuv rau kuv tus xov tooj rau koj lawm. Es koj hu tuaj mas kuv mam hais rau koj xwb vim yog kuv yuav muab teb rau hauv, hais rau hauv mas kuv hais rau koj, nyob rau cov nqe lus hauv mas muaj qhov zoo qhov phem. Ces muaj tej cov lej nyob rau hauv muaj tej tug mas nws tus kheej nws yuav ntsib teeb meem tas mus li, ho muaj tej tug mas tej qhov kuj zoo. Es ces yog li ces kuv hnov lawm ces lwm zaus ces kuv cia li yuav tus, luag cia yuav tus lej tod lawm, luag cia tias kuv yuav qhov no, kuv yuav qhov zoo, nws cia li mus hnov luag hais tas muaj li, koj hais tas muaj tsib rau leej nyob ntawd mas kuv hais tag lawm mas yog ib cov tsis twv mas tus ntawd twv tau los lwm hnub kuv mam qhia nws xwb os. Koj muab qhia mas tej zaum nws tus xeeb ceem twb tsis yog hom ntawd, tab sis mas nws cia li mus txais qhov mus yuav tus lej loj loj, koj muab ab thib npaim qhia luag tas na ces kuv tsis qhia tau koj. Tab sis koj yuav tus lej ntawd mas ua zoo tau phem na. Koj tus kheej mas koj yeej ua zoo rau tib neeg tab sis neeg pheej tsis tshua nyiam kom tas xwb os. Kuv tsis hais koj tus lej rau lawv hnov, tab sis koj yeej nyiam tas ho. Kuv ab thib npaim me me xwb os. Ho yog koj yuav phuv, zoo li phuv nqaij koj yuav phuv ntawd lawm no ces kuv hais rau koj, ib, yog tias koj yog ib tug neeg, thaum koj ua dab tsi lawm mas koj yeej muaj xim mws, koj yeej muaj xim mws thiab uas yog zoo li ib tug poj niam no ces lawv tias koj tes muaj ntsis nqe lauj no, tab sis zoo li ib tug txiv neej no mas nws muab phis muab hais rau ob sab lus na. Ces yog li koj nqe lus ntawd mas thwb rau qhov koj muaj ntsis, yog koj tau nyiam ua yam twg lawm koj yeej nyiam, koj yeej muaj ntsis nquag ua, ua kom zoo nkauj mas koj thiaj ua, ua kom tau, kom laib es qhov zoo mas koj thiaj ua xwb, qhov me me mas koj tsis ua. Ces yog li no ces tshaj no saud mas koj muaj ntsis cav ncauj no xwb. Ntawm laib, vim hais tias ntawm koj hais tus qhov yuav lej no mas yog tus tib neeg txoj hmoo os. Mas txoj hmoo mas kuv tsuas tsis tau ab thib npaim kom tas, yog wb sib hu xov tooj kuv mam qhia koj zoo zoo, mas thiaj luag thiaj tsis paub hais tias yus yog leej twg, luag thiaj tsis paub tias tus lej ntawd zoo li cas. Koj cov lej kuj yeej zoo lawm thiab. Ho nyob ntawm koj yuav qhov phuv ntawd no ces koj yog ib tug neeg muaj ntsis nyiam kov ub kov no ntag, yog yus muaj ntsis nyiam, yog koj ua rooj ua tog ua dab tsi koj muaj ntsis nyiam xim mws zoo. Ho yog hais tias hais txog kev xaiv kev lus no mas koj muaj ntsis nyiam nrog luag sib cav thiab ntag os. Muab piv li no, yeej kuj yeej zoo tab sis mas luag pheej tsis tshua nco yus txiaj ntsig vim tus lej no mas koj yuav ntawm tus lej no mas peb niam txiv yug los xeeb ceem daim ntawv nyiaj keeb puaj txwm, yus yeej muaj ib qho uas lawv nyob ze mas lawv muaj ntsis ntxub tab mus deb lawv nco no. Ho zoo li koj cov lej no yog kawm muas koj laib os, koj yeej laib thiab, vim koj yeej tawv thiab koj yeej heev thiab tiag. Ces tab sis kuv tsis qhia rau hauv no hais tias koj tus lej no no koj yeej paub lawm, vim koj twb sau li ntawd rau hauv. Ho nyob rau ntawm uas peb kab ntawd ib kab koj sau peb tug no mas koj tsis tau sau li, kuv tsis tau hais. koj tsis tau sau ces kuv tsis tau hais. Qhov ntawd mas yog yus kev ua neej nyob pem suab thiab kev ua neej dhau mus yav lawm tom ntej. Yus ua zoo ces tau zoo, ho tej zaum mas lawv tias koj ua zoo tab phem dag xwb os no mas ntawm kab lej sau peb kab ntawd ib kab sau peb tug na na. Mas qhov no mas kuv tham tso tseg li no, koj xav paub tiag los koj hu xov tooj ncaj sis rau kuv, kuv mam hais qhia rau koj. Kuv mam ab thib npais qhia rau koj li no ces thaum koj kawm koj paub tag kuv qhia koj tag ces koj yeej paub, koj yeej ntsuas tau tib neeg tus xeeb ceem lawm thiab. Yog kuv qhia koj tus ntawd tag ntawm koj lawm ces kuv yeej yuav hais ntawm tus lej 1 txog lej 10 mus txag ntau thiab tus piv tus tsiaj tus npua no tsib phuv ces tus yuav phuv no yuav zoo li no, tus yuav phuv no yuav zoo li no, nws zoo li no. Kuv yeej tsis yog hais dag li os, tej lus no mas tsis yog kuv lam tau lam hais. Kuv yeej muaj cov a cas xib hwb, cov hauj sam keej na, ces kuv tus kheej no mas kuv txog Vias Cas ib zaug, kuv mus saib Hmoob thiab kuv mus saib Vias Cas ib zaug, kuv saib ib tug thaub nyob laj muaj 70 xyoo lawv hais ces thwb ib yam ces kuv kuj cia li tsis saib lawm. Kuv txhais tes no mas yus yeej nqa daim ntawv nyiaj keeb puas txwm los txawj muas os na. Peb ua neeg nyob mas koj nyiam thiab koj kawm thiab txhua yam no puav leej yog yus nqa yus ntawv los yus thiaj nyiam os, yus muaj yus los thiaj nyiam. Es zaum no kuv yuav qhia tus niam cuaj na, kuv teb nqe lus ob nqe lus no rau nej li no. Ho muas ces kuv kuj yeej ntsib cov muas Kau Fu, muas Singapore, tej ntawd ob peb tug los lawm. Cov Hmoob peb cov kwv tij Hmoob, muaj ib tug Hmoob Yaj tuaj uas Suav teb tuaj xauj lim tuaj na, nws kawm tau 4 xyoos hauv hauj sam hauv vaj xauj lim, nws yeej tuaj ntsib kuv. Mas vim tias ntau ntau tus peb cov Hmoob mas yeej tsis tshua tau muaj cov mus nyob rau qhov twg los, tab sis nyob li nyob Laj, nyob li Thaib, lawv cov lawv paub kuv na yom, lawv cov lawv paub kuv na, lawv tuaj ntsib kuv, lawv kawm hauv hoo yees los. 5 năm trường đại học đấy, đại học đảng công đấy, 5 xyoo hauv mab ha lais Thaib Ham đấy, thiab lawv cov nyob peb yog vaj xauj lim na, mas lawv yeej tuaj pom kuv thiab, tuaj pom kuv. Ces qhov no lawv hais tias kuv cov tes taw no yog ib co tes taw kuv ntaus tawm hauv kuv lub siab no tuaj mus xwb, mas nws tsis yog qhov lawv kawm tau. Tab sis kuv tus kheej no kuv ntsia lawv kawm yam muaj twg kuv yeej tuav tau rau koj lub xub moos no yog ntaus yam muaj dab tsi ib yam nkaus. Kuv tsis yuav cov muaj ib yam tias tsis yog tsis nrawm na, lawv luag xav tias tsis nrawm no tab sis kuv tsis yuav. Kev nrawm no koj ntsia kom tau too na koj tsis lam tau los ntaus los dig. Lawv ncaws nrawm thiab lawv ncaws tuaj no rau yus no. Yog li ntawd kuv ntaus mas kuv ntaus lub sij hawm xwb, kuv ntaus yuav sij hawm xwb, kuv ntaus lub caij nyoog lawv ntaus kiag xwb os. Ces yog li thaum ntaus neeg tsawg mas kuv qhia cov niam rau nej na, neeg coob kuv tsis ntaus li ntawd os. Neeg coob thiab tus neeg txawj lawm kuv tsis ntaus li ntawd os. Ntaus thaj thi thaj daws li ntawd kuv tsis ntaus li ntawd lawm. Mas kuv ntaus qhia raws niam mas kuv qhia ceev vab na, ho kuv tsis qhia niam tsis raws ceev vab mas sawv no lawv ncaws tuaj no, kuv ntaus li no xwb, piv tias tej no tus ntawd tuaj los kuv yeej tau ib yam xwb, ntawd tus no mas. Mas ua ntej kuv txhais tes nkaus xwb, mas thaum kuv ntaus na, kuv ntaus yus ntaus na koj ncaws tuaj na, mas kuv mam ncaws xwb os. Mas qhov vim tias kuv ncaws tsis kawg kuv pheej caws zog caws zog xwb mas kuv hwj tsis laib os, kuv ntaus neeg ces raug li os, kuv hwj tsis laib ces vim koj ntaus siv zog lawm koj yeej hwj tsis laib lawm. Ces yog li tes taw no mas cov niam no muaj ib co mas nyob laj hais, koj ntaus koj thu tsawg na, thu, yus thu, yus rub yus rov los na. Ho cov niam no mas nej thaum lwm hnub yog kuv qhia ntawm paus tuaj nto ntsis mas muaj ib co mas nws ncaws mas nws pais li os, ncaws no mas nws tsuj lawm li os. Ces yog li ces muaj ib co mas ntaus rov qab los, ho muaj ib co mas ncaws tuaj na, lawv ntaus ntawm yus qaum hauv caug os. Mas qhov koj npuaj thiab koj ntaus mas pais, vim tias cov niam no mas nws cam nev no nws cais mus li no yom. Ces kuv hais rau nej li no, es zaum no kuv yuav qhia tus niam cuaj na. Mas txawm hais tias yog cov niam li no, kuv qhia no los kuv yeej qhia tsis tau tas seem li os. Vim hais tias koj qhia ib tug niam li no na, mas nws yeej tshuav sab tom no na, thiab tom no na, thiab tom no na. Ces yog kuv qhia no ces kuv cov tub kawm vim hais tias kuv thaam qhia los kuv mam muaj pab xub kas mam muab yus cov tub kawm ntawd coj los ua kev kawm los mam paub hais tias yog koj qhia ntau na, piv tias kuv qhia seem no mas ntaus plaub teg na, ntaus plaub hom los mas seem no na tuaj na, seem tom no tuaj na, seem tom no tuaj na, ces koj yuav ntaus mus plaub teg thiab ces ib meem no npaum li ntawd ces kuv qhia cov niam no 12 no txog pem ces lawv sib chawm tas, ces lawv sib chawm tas, lawv sib cab sib chawm muaj tas ces lawv cais tsis laib qhov ntawd lawm. Piv no ces nim no kuv qhia nej no ces kuv thiaj li muab rub los qhia ua ib tug niam no kom nej cais tau hais tias, nej paub hais tias yog li ntaus li ntawd. Tiam sis kom qhia rau nej tias nej tus niam no nej nres no na, mas nws kuj tsis yog hais tias nej nres li no es nej mus sib ntaus ces nej yuav mus ntaus li ntawd os. Vim koj paub 12 tug niam no mas koj mus ntsia cov neeg no na, neeg no ntaus mas ib nrab tus lawv ua no rau koj na, ho ib nrab tus lawv ua no rau koj, ib nrab tus lawv ua no rau koj, yog muaj ib nrab tus lawv ua no rau koj. Mas kom nej paub hais tias cov twg thev no mas nws yog nws ib yam tes taw ntaus neeg lawm. Kev tsuj thiab kev dhia mus kev ntaus no nws yog nws ib yam lawm. Vim hais tias yuav thav thiab muaj tej qhov mas tsis thav li, muaj tej qhov mas tsis thav li, muaj tej qhov yuav thav no ces yog li kom koj cam nev na, koj cam nev tau qhov no lawm ces koj ntaus lwm yam rau thiab koj yeej paub nws li ntawd lawm. Ces yog yus paub cov muaj ntawd lawm mas yeej yuav tsis, luag nyiam mus sab xis sab laug lawm yeej yuav tsis tshua sib chwm, tab sis koj nco ntsoov tias lawv mus li no lawm, ces lawv qaij li no lawm vim tias lawv cuab. Ho lawv mus no mas koj zoo muaj tsis zoo ib yam tab koj niam lub cev na nws mus li no na, tej lub cev mus na, nws saib rau li no na, puas yog? Ho ntaus muag na, yog li no na mas koj ces tuaj mas koj saib nws lub cev mus ncaj na, ho ua na ne, mas koj saib nws lub cev na nyob khwb kam na, đứng thế trung bình tấn ne, mas zoo li no na, ces koj nce tuaj na, mas lawv ntaus lub vas no na nce tuaj, mas kom koj paub tias yog li no mas yam tes taw no ntaus cawm tsawv ntaus muaj zog na. Ho cov zoo na, pib tias tus niam no nce tuaj na, mas lawv rov qab na, lub vas thaum lawv cuab no na koj nce tuaj no, mas lawv rov qab los mas lub zog muaj tsis heev pes tsawg, tab sis lawv yuav lub thaum yus tswm tuaj mus ces koj tswm mus no na, ces nws hais rov qab qees vim hais tias muaj no cov koj ntaus li no nws tsis yog hais tias koj yuav yog ntaus luag xwb na, mas nej mus pom ntau tus neeg yuav ntaus txawj ces ho muaj zoo li no. Ho nej ntaus tus niam ob no niam paub xws li na, paub xws li na, mas nws thiaj txawb ua no, mas yog tus niam no ces nej ceev faj xav taw ntawd, thiab thaum lawv ncaws no, lawv ncaws xav taw tuaj no lawv ncaws rov qab rov kiv no na. Ces kuv tus kheej kuv hais rau nej, kuv ib txwm kuv tsis xyaum qhov dhia siab dhia qis, ces tes taw no ces ua li kuv hais tas dhau, zaum kuv hais dhau los, koj txawj li no lawm los koj xis sab twg koj ntaus sab ntawd xwb na. Koj xis tog twg ntej mas yuav tsum ntaus qhov ntawd ntej xwb. Ces yog li kuv cov tes taw no mas txawm yog niag muaj nyias niam li ntawd los nej ntsia mas vim ua cas kuv xav tes no pheej ntaus ua ntej xwb, mas koj qhov twg xis ces qhov ntawd thiaj ceev ua ntej. Ces yog kuv qhia nej cov kwv tij phooj ywg tej me tub me nyuam, nej nrawm sab twg ua ntej, koj nrawm sab laug ua ntej nyob ntawm koj. Tab sis kom tau tus niam tus yeeb yam tus yam ntxwv kom koj cais tau tus niam ntawd thiab. Koj cais tau vim tsis yog cas koj cais tau koj yuav ntaus luag, mas nws kuj tsis yog tas thiab. Kom koj cais tau koj thiaj paub lawv cov muaj yuav ntaus li tus niam ntawd tuaj na. Es yog no kuv qhia tus niam cuaj, yog tias tus niam ib, tus niam ob, tus niam ib ntaus no na, tus niam ob na, tus niam peb na, tus niam peb na, tus niam plaub na, tus niam tsib na, tus niam rau na, tus niam xya na, tus niam yim na, ces tus niam cuaj. Ces hnub no kuv qhia tus niam cuaj, kuv qhia tus niam cuaj, tus kaum. Tus 11 mas rov qab. Mas vim tias muab cov tes taw sib cais los mus xwb. Es koj ntsia kom tej tug lawv ntaus tes, tej tug lawv ntaus taw ntej, tus niam 12. Ces yog li no ces hnub no kuv qhia tus niam cuaj, mas twb yog qhia tsis tau tas na. Tab sis txoj kev tag thiab tsis tag ntawd tsis ua cas, kom nej cam li tau tus niam cuaj lawm. Mas koj tau 12 tus niam no mas thaum twg koj pom lawv tus, koj tus neeg yeeb ncuab tau tab tias ib tug niam mas koj ntsia zoj xwb koj yeej paub tias tus niam no yog hom no lawm. Mas koj yuav daws no mas koj yuav tsum ntaus lwm yam mus rau, ntaus lwm yam lub tswv yim rau, mas nws thiaj tsis raws li nws qhov siab xav ntawd na. Ho yus tus kheej no ces lawv yuav nyiam ntaus muaj thais muaj dab tsi, qhov nej txawj ib yam muaj no tag los nej yeej tseem kuaj kas tus tib neeg no tus yam ntxwv ntaus yog hom muaj twg os. Ces mas nej thiaj paub ntaus. Kuv ntaus txais xwb na, yog kuv mas kuv ntaus tsis raug ces lawv yeej ntaus raug kuv li os. Ces txoj kev zam kev ua li ub li no thov txim rau sawv daws. Nej xav saib tus neeg zam los twb muaj cov neeg zam qhia nej coob coob lawm. Ho kuv, kuv yuav tsis zam. Ho yog leej twg xav qhia tias zam, tij laug los sis txiv ntxawm, nws mas nws piv tias koj tuaj txog kuv lawm mas kuv mam qhia ntawm chaw na, mas thiaj li yeej muaj chaw mus na. Kuv qhia laib huv, kuv tsis qhia. Ho yuav qhia zaj dhia fij fij fuj ncaws ub no tau kawg, kuv yeej thaum yus hluas yus nquag dhia thiab, tab sis kuv nyiam no kuv thiaj tsis qhia lawm, rau tias laj laj qhia li ntawd. Ces hnub no kuv qhia tus niam cuaj, tus niam cuaj no na, me tub na, nej nres no na, vim hais tias koj nres no rau tus neeg no na, thiab kuv rov qab ib qho ntxiv na, peb ua neeg nyob mas koj txawj muaj no, thaum neeg coob coob koj tsis paub taab rau ib tug twg na, neeg coob coob na, yog neeg coob es tsib rau leej peb plaub leeg na, zoo no na, mas kuv tus kheej no mas kuv hais rau nej, yog neeg coob mas kuv ntaus no, yus sab yus xis ntaus mas, thaum lawv nrug deb zog mas mam xuas taw ntaus os. Piv tias neeg coob coob ntau ntau mas koj ntaus tsis laib, thaum neeg deb no mas koj yuav tuaj mas, mas koj mam ntaus os, mam xuas taw os. Ho yog neeg coob coob mas kuv theev ntaus ntawm lawv qaum hauv caug, lawv nrawm npaum li cas ua rau yus muaj peev xwm npaum li ntawd xwb. Ces muaj tej nej ntsia ntaus li no tej zaum yuav tsis muaj zog, tab sis yog leej twg xav paub los tuaj ntawd xwb, peb ua neeg no zog zoo ib yam xwb na. Es tus niam cuaj no, no na, koj taab li no lawm mas koj khwv no na, piv tias txhais taw no tuaj na, txhais taw no tuaj na nyob rau qhov twg nws xij lawv tus neeg ntawd nws sawv sab, nws xij zoo li cas los kuj xij na, koj sim ncaws thiab na. Mas koj lub zog no koj tswv koj tau taub hau li os. Ces koj ncaws tuaj na, koj ncaws txhais sab no mas, mas koj lub cev no nws tso cai plhuav nws ncaws. Vim hais tias koj tsis pub nws ntaus raug koj mas koj yeej ntaus tsis laib lawv thiab. Koj sim xav seb mas yog li na, koj ncaws tuaj na, es kuv txav na, puas yog? Es kuv mam ntaus tuaj na, koj ncaws tuaj, kuv txav no na, kuv mam ntaus tuaj tsis raug koj os, tsis raug thiab os. Yus ntsuas yus tus kheej no na. Ces kuv qhia no mas kuv qhia qhov lawv dhia tuaj nkaus xwb na, qhov yus dhia mus mas kuv tsis tau qhia. Vim tias qhov mus dhia mus nyob ntawm tus tib neeg muaj peev xwm xwb. Yog koj heev xwb koj muaj peev xwm xwb. Ib, yog tuaj, kuv muab mam qhia os. Koj sim ncaws txhais sab tod seb mas, vim koj cuab koj lub zog li no lawm. Yog tuaj sab tod mas ne, ho ob, koj ncaws tuaj, koj lauj tshib na. Mas yog li thaum koj txawb li no mas koj xav tias zaum no kuv yuav xuas lauj tshib xwb os na. Mas yog li koj sim ncaws tuaj seb mas, mas koj xuas lauj tshib, koj sim ncaws txhais tod tuaj seb mas. Lawv ua no mas lawv ncaws nruab qus no xwb xwb li, ncaws tuaj mas ne. Tau kab yeeb sij hawm tiag tiag li luag hais, ntaus yuav caij nyoog zoo sij hawm koj ntsoov nti ces koj ntaus xwb mas koj lub zog koj cuab li no. Ho zaum no koj xav hais tias kuv txawj tus niam no, tab nej kuj tau ceev faj li qhov nej txawj lawm mas luag yuav ua li thiab. Koj ntsia kuv txawj tus niam zoo no, koj ncaws taw tuaj na, mas koj xuas txhais taw no ntaus os. Koj sim ncaws txhais ntawd tuaj seb mas. Mas qhov no yog qhov koj ntsia, yog koj xuas tes, koj cwb ntsoov hais tias koj yuav xuas qhov no ntaus nws qhov no na, ncaws tuaj, ncaws tuaj mas. Koj xyov tias kuv yuav xuas qhov no, koj cwb ntsoov na, nyias tuaj mas. Ces txhais tau tuaj los ntaus ib yam, ho koj khwv na, kuv txhais taw xwb na, ces tuaj. Vim hais tias koj no na, lawv ncaws viv ces ncaws sab twg tuaj ncaws ib yam. Koj rov lawm mas lawv ntaus rất bình thường thôi. Lawv yeej muaj zog kawg ua ib tug nab muaj na mas lawv yeej txawj ib yam li yus. Tab sis yog koj ntaus yuav sij hawm li no neeg muaj zog tsis tshua txaus os. Yog koj ncaws yus no mas lawv ncaws ntsej muag na, peb vam ncaws qhov na ncaws tuaj. Koj tsis ntog ces lawv ntog xwb. Ho koj sim ncaws txog sab tod seb mas, lawv ncaws no na, ncaws ib yam. Ces kuv hais nej, yog koj cuab zog li ntawd, ho yog koj zoo no na, ncaws tuaj, ncaws txhais tau tuaj, mas koj cwb zoo zoo hais tias kuv yeej ntaus ntawd, mas nej nco ntsoov hais tias yog thaum lawv nres na, lawv txhais tes na, mas txhais no yog txhais yuav ntaus yus os. Lawv txhais no txhais yuav ntaus os. Koj nco ntsoov tias yog thaum lawv txhais tes qhov no ua no na, mas muab piv hais tias lawv txhais tes no feej hlo no lawm mas lawv lub zog ntawd tej zaum lawv yuav ncaws sab no tuaj, tej zaum lawv yuav ntaus sab tom no tuaj rau nej os. Mas tus no yog tus niam cuaj na. Ho zoo li no, tus niam cuaj na, yog hais tias koj xav hais tias kom zam no ces koj yuav zam no ces zoo no, koj ncaws tuaj na, mas koj mam ncaws rov qab rau lwm vam, koj xav tias tuaj ncaws tuaj. Ces thaum koj zoo no na, mas koj thaub ib teg no ces lawv ncaws tsis raug thiab, mas lawv tes tom qab lawv yuav nrov fwj tes koj tuaj kuj xij os, koj ntaus mus li os, tab sis tej zaum lawv ncaws tom xub ntiag tuaj li os. Tab sis kuv tsis tshua nyiam ntaus lub es koj pauv ib zaug na, koj pauv ib zaug lawm kuv tsis tshua nyiam ntaus. Ces kuv hais rau nej, yus txawb, nej cwb ntsoov na, kuv niam cuaj na, mas txawb li no na, ho nyob sab nram no na, zoo no na, ces yog li no na, tus niam no yog sab nram no, koj sim, lawv ncaws tuaj na, txhais taw no mas koj nco ntsoov na, koj ncaws haum haum na, lawv ncaws no mas haum haum yus, tab sis lawv ncaws tuaj na, koj mus txhais ko taw tuaj tsis tau txog thiab ib tsis tau thav tuaj txog pes tsawg, ob koj hla mus nrad mas qhov no dhau plaws pem los, mas koj ntaus yuav lub sij hawm qhov no ntaus lawv kiag ntag, ho koj sim ncaws txhais no tuaj xwb mas, txhais ko taw tuaj na, mas lawv txhais ko taw tseem yuav ncaws yus qhov no na, yuav tuaj mas. Mas yog qhov no yog qhov koj nres li ntawd, li ntawd no, thiab li no, mas koj yuav ntsia tus neeg ntawd lawm. Mas tag nrho kuv cov niam no, kuv qhia rau nej mas kuv qhia kom nej cam nej tau tau xwb. Ho yog zoo li yus tus kheej no sib ntaus lawm, mas kuv tsis ua li ib qho niam li os. Koj nres, koj nres li no lawm xwb kuv yeej tsis hais qhov niam qhov twg li lawm. Mas yog neeg coob mas koj tau muaj nyo koj lub taub hau no me ntsis, koj nyo kom pom lawv cov ko taw ntawd na. Koj nyo no kom pom lawv cov ko taw na. Ho yog neeg tsawg li no xwb mas, koj ntsia kiag no thiab neeg tsawg xwb mas koj sawv kiag xwb os. Yus sawv kiag no xwb. Ho muaj ib nrab lawv zaum piv tias yog tsis nkag cov niam lawm no, mas muab piv li luag sib piv tiav na. Mas zoo li uas nyob ze li no xwb na, mas lawv cia li, koj tib nkaug xwb mas, yus cia ntaus xwb, mas nco ntsoov hais tias ho yog lawv cia tib npuag yus no xwb na, mas koj npuaj xwb mas, ces yus cia li ntaus xwb, ho lawv tib ncaws xwb na, mas koj nco ntsoov tias ze ze no lawv tib ncaws xwb mas, ncaws txhais taub tod no, mas koj txhob ntsub kiag na, tab sis thaum sib ntaus na, lub cev na, kuv hais tias ntaus muaj thun na yog, ntaus muaj yuav sij hawm ntaus saum sam thiab ntaus muaj thun no mas, kuv nyoos koj rau lub ntawd rau qhov no lawm ces kuv poob txhua yam li lawm. Mas vim tias kuv yus tsis yog neeg nyob hoo hias ne, mas kuv hais rau nej, kuv muab piav rau nej tias ib zaug kuv piav ib tug niam me ntsis xwb. Tshuav peb tug niam kuv yeej cia hla tuaj lawm. Tias hnub ntawd muaj tus me nyuam tab tom kawm, ces kuv thiaj li qhia tsis tag. Kwv tij phooj ywg, piv tias koj yog tus kwv los tus tub twg, koj xuam caws mas thov muab koj tus xov tooj rau hauv na mog, thov muab koj tus xov tooj rau hauv, koj hu ncaj ncaj tuaj rau kuv. Lwm vas kuv saib lawm ces kuv yuav hu ncaj ncaj tuaj rau koj. Ho yog nej tsis muab, kuv twb hais li no lawm nej ho tsis muab xov tooj ces kuv kuj lam qhia tso rau hauv xwb, kuv yuav tsis teb nej thiab. Vim tias kuv kuj xav kom koj ib leeg koj nyiam tiag tiag lawm los koj muab rau hauv lawm ces kuv muaj sij hawm kuv teb tuaj rau koj los koj wb thiaj yuav sib ntsib tau, koj wb thiaj yuav sib ntsib tau. Ho yog tias nej hu lam hais rau hauv los nws peb kev ua si nyob ua tej YouTube no lam ua si xwb ces nej hais li xwb ces kuv kuj cia li yuav tsis paub teb nej thiab na. Ces kuv tham rau nej li ntawd. Ho kuv tus kheej na, txawm yog koj ntaus muay kau fu, karate, Singapore, judo, taekwondo, Thái cầm quyền cầm đầu, muay dab tsi los kuv hais rau nej hais tias tsis yog yam twg es koj tsis paub yam muay tod es cia li ntshai luag ntawd los. Kuv rov qab piav ib qho rau nej na, tus niam cuaj ces kuv tham tso tseg rau nej saib li ntawd. Tab sis ua neeg nyob na, koj yog ib tug neeg koj yuav sib ntaus, koj yuav ib lub ruaj ruaj xwb na, yuav ib lub ruaj ruaj xwb. Yuav nyiam txawj li cas kuj xij, yuav nyiam dhia li cas kuj xij, yuav nrawm li cas kuj xij. Koj nco ntsoov hais tias yus sab tes los sis sab taw qhov twg qhov nrawm xwb. Yuav dhia li cas kuj xij, yog yus tsis vau ces nws vau xwb na. Koj nco ntsoov tias yuav nyiam dhia li cas kuj xij, yus sawv, yuav nyiam ncaws cas kuj xij, tuaj ncaws tuaj mas yus lub nrig xwb na. Ncaws tuaj mas tsis zam li na. Qhov zoo no lawv tib ncaws tuaj no, yeej tau kom tawv ncaws tuaj mas nkaus tseeb li no rau, tab sis koj txhob zam lawv tsis tau xav dab tsi li os. Ho zoo li nej ntsia lawv ntaus tes taw Thaib na, Thaib ntaus qeeb no thaum pib na, yog tib qho Thaib tawv xwb os. Yog peb ntaus li no mas kuv hais rau nej, kuv tsis xav khav theeb hauv YouTube no rau nej pom coob coob, vim hais tias yog koj tuaj kawm ntawm kuv lawm tus ntawd mas yuav tshaj qhov tod. Zoo li muay Thaib lawv ua no lawv mas ncaws na, yog Looj lub nuav mas kuv tsis lav qhov ntawd na. Tab sis kuv xav tias neeg mas zoo ib yam, ntaus neeg na yog nej ntaus, lawv ncaws tuaj na, koj ntaus tuaj es kuv pheej thav na, ua no yus mam ntaus mus mas lawv tawv tau os. Yus sawv na lawv ncaws tuaj no, qhov no ntaus twb tawv thiab na, kuv hais ncaj na, kuv los ib yam nkaus na. Yog lawv txawj ntaus, ho yog ntaus lub sij hawm no na, es lawv ncaws kiag plog no xwb mas zoo li yog raug qhov mob mob, qhov tsis mob tsis mob. Kuv pib tias, koj ncaws no na, ncaws ncaj ncaj rau na, koj yuav lub sij hawm thaum lawv txawm ko taw ntaus koj na, mas ntaus ceev qhov ntawd xwb. Mas kuv hais rau nej, muaj ntau yam kuv kuj tsis zoo qhia nyob rau hauv no, vim hais tias qhia nyob rau hauv no mas qhia rau mus baum xoo the rau cov tib neeg koj yeej txawj lawm. Piv li tias koj yeej txawj ob peb tug xib hwb los lawm, koj yeej kawm ob peb tug los lawm es koj yeej txawj lawm, tiam sis mas koj ntaus pheej tsis laib, koj pheej tsis raws siab xav, ces ua rau kuv, kuv xav tias kuv yuav ua rau qhov no tsis yog kuv hais xwb, vim tias muaj coob tus kuv cov thwj tim yeej tuaj lawv yeej hais li ntawd ces kuv thiaj hais. Ces kuv thiaj xav hais tias qhia li no los rau kom nej nkag siab, mas nws ua rau nej cia li txawj sib ntaus ua ces nej cia li zoo siab lawm, nej cia li hais tias, ces thaum nej tau kuv ib lub ruaj ruaj lawm ces nej yeej txawj txawj mus tom tej ne, nej yeej hiểu rất nhiều võ lawm ne, các loại võ khác lawm. Ces qhov ntawd koj cia li ntaus laib lawm. Ho zoo li kuv tus kheej no ces kuv hais rau nej tias, yog yuav qhia ib tug twg neeg twg mas koj tuaj sawv đối diện toj nab toj tas ntawm kuv mas kuv qhia no koj thiaj heev dua. Ces yog li ntawd kuv yuav qhia rau yam tej zoo li khav khav theeb ces kuv tawm YouTube kuv kuj muaj ib tso li Nplog hais ais nab, kuv kuj txaj muag thiab, kuv fais kiam tsev thiab. Ces kuv hais rau nej, yog yuav ntaus yuav kawm tiag tiag yuav tsum yog ib tug tuaj tig yus na. Koj nco ntsoov hais tias qhov twg yus nrawm thiab koj xav hais tias ib tug neeg twg yuav nyiam txawj yuav nyiam zoo li cas na, mas yus tsis pub dim li. Kuv hais ncaj na, qhov kuv faim nghi ngờ, qhov kuv faim kiam tsev, kuv faim nghi ngờ thiab kuv faim suy nghĩ lại mas yog Bob Xwb Lis, Lý Tiểu Long xwb. Vim tias kuv xav hais tias nws tawv dhau lawm. Vim kuv xav hais tias nws tawv dhau lawm, qhov nrawm nws kuj tsis yog nrawm. Vim qhov nws nrawm ntawd mas zoo li no, yog tuaj ntaus tuaj, nws nrawm lub zoo li no xwb na. Ho qhov tawv mas vim tias nws chuyên nghề về nhà võ na. Ces qhov no yog ib qho uas kuv xav hais tias kuv ntsia tawm nyob ntawm nws lub zaim muag thiab nyob ntawm nws cev nqaij daim tawv ntawd yog ib qho nraug nab tiag tiag lawm. Ho dua li ntawd los mas tsis tau muaj teeb meem rau kuv li os. Kuv hais ncaj li no, kuv tsis yog yuav hais khav theeb rau cov xib hwb cov phej ej ntawd, tab sis peb yog neeg ib yam nkaus. Ces kuv kuj xav hais tias nej txhob muab ntshai luag na, nej txhob muab ntshai luag, vim nej kawm vov no mas kuv hais rau nej, nej kawm ntawm xib hwb, nej tas zog kawm cov muaj rau ub rau no tas zog kawm thiab tas zog ua qhov zoo nkauj ntawd xwb, tiag tiag nej tsis tau xav saum nej lub xob moos no đòi support nej, mas nej tsis tau xav trên thực tế yog qhov no, qhov nguồn gốc, qhov nguyên nhân no yog thực tế yog sinh ra từ bản thân yus mas yus thiaj ntaus laib neeg na. Mas qhov no yog yus yuav tsum tau pej ka ees hauv yus tus kheej no, qhov ntawd thiaj yog yus li xwb. Qhov nej kawm ntawm kuv, kawm ntawm xib hwb, kawm ntawm leej twg, nej kawm ntawm nej ua zoo ntawd nej mus sib ntaus vim hais tias koj pheej ntaus ib yam li ntawd rau lawv xwb mas koj yuav tsum xav hais tias luag yuav ntaus yam tes taw kuv kawm no tuaj ntag no mas koj yuav tsum tau nghiên cứu ib co để tự vệ, tự suy nghĩ ib co kom yus thiaj li ntaus laib qhov ntawd, có thể chiến đấu qhov ntawd, ntaus qhov ntawd tawm. Ces kuv kawm ntawm xib hwb mas vim hais tias kuv kawm tag mas sib ntaus lawm mas kuv yuav ib pab ntawd los kuv yeej ntaus daws, kuv tsis ntaus li qhov xib hwb qhia. Mas xib hwb yeej tsis ntseeg hais tias ua cas koj ho cia li, koj yeej txawj tom tej los lawm, tab sis tsis yog. Ces thaum kuv los kuv yeej xav li tej me nyuam xav, xav mus tsis txawj kawg li. Tab sis tiag tiag mas koj lub siab koj yuav tsum yog ib tug neeg txawj. Twb yog koj tsis muaj ib qho nyob koj lub siab no koj tsis tawv koj tsis kab ham, koj ntshai luag xwb, mas yeej tsis laib na. Muab piv tias ib tug neeg txawj muaj na, lawv ntaus tuaj mas yus tseem zoo ntaus na. Ib tsab neeg no mas kuv ntsia tus neeg twg txawj txawj tes taw los kuv tias nej cia li mos xwb, koj cia li mos nws xwb nws yeej ntaus tsis laib, yeej muaj vim ib nrab tus no koj yog ib tug xib hwb thiab koj ib tug neeg txawj tes taw lawm, tiam sis yog tus neeg txawj tes taw ntaus tuaj thiab mas thiaj li, cov neeg tsis txawj ntaus tes taw tuaj cia li mos qhuav xwb, koj pheej yuav zam koj pheej yuav thav, yus cia li vau qhuav na. Kuv hais rau nej, tsis yog dag nej li na, cia li vau xwb os na. Mas nej sim ntsia mas, nej sim saib hauv karate, lawv cov hnav tsho dawb na, thiab lawv ib co looj nrig lawv sib ntaus na, ib ntsis tig neeg sawv dawb nws cia li vau qhuav na, vim hais tias nws pheej yuav muab nws qhov nws pheej caws caws no na, nws pheej caws nws pheej yuav tuam nws pheej ncaws no na, niag ntawd nws mos tas zog no xwb ces nws cia li vau xwb na. Kom koj nco ntsoov tias yus txheem tau zoo os na. Es lawv hnav ris xob ntxij no xwb lawv looj nrig lawv mos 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 lawv tias ib tug vov, nim no muaj ib yam li muaj toom hawm, ib tug mas yog muaj karate Singapore tej na, nws muaj tes taw dawb no ces cia li vau na. Tsawg tswv yim na, tsawg tswv yim pheej ntau li qhov uas koj kawm los hauv võ gia trường los xwb na. Phải yog võ gia truyền no mas koj phải tự thân tự vệ, koj bản thân koj suy nghĩ ra từ đầu từ óc từ bản thân koj ra mas koj thiaj ntaus laib os. Koj txawm kawm tau tom tej los mas tag nrho ib tất cả mọi cái mà vẫn phải là phụ thuộc về bản thân mình ntaus xwb os. Mas kuv nej thiaj ntaus laib xwb na. Nws tsis yog phụ thuộc yog kuv yuav tay nghề loại võ karate Singapore judo taekwondo kung fu li ub li no los qhov ntawd koj ntaus li ntawd tsis yog txhua tus tus neeg twg ntaus sib ntaus, sinh ra từ bản thân từ đầu ra. mas koj yuav tsum ntaus tawm koj lub siab no mus. Ces yog koj muaj 50 lus nce rau saud lawm, ces koj muaj xam maj yuav ntaus cov 80 lus rov qab los txog rau yus. Ho cov muaj 60 lus, 65 lus los xam maj yuav ntaus cov 80, 100 lus tus neeg hnyav txij ntawd nej kuv xam maj yuav ntaus laib. Ces kuv qhia hais tias nqe no li no es lwm hnub tus niam cuaj no ces kuv kuj qhia tsis tau tag tab sis yog lwm hnub ces kuv mam ho qhia ab tib npais tus niam 10 mus lwm vam rov qab thwv twm twg pab daus twg daus le, rau hauv paus tuaj mus ntaus tus niam ib niam ob niam peb niam plaub tuaj mus. Ces kuv hais rau nej, muaj ces yog koj nyiam xwb na, txhua yam yog nej nyiam xwb. Es kuv muab qhia li no rau nej rau hauv no, nej tus twg xav, ua li kuv hais ntawd tus twg xav ntsib kuv los koj rau koj tus xov tooj xwb na, kuv twb hais li no lawm nej ho tsis rau ces kuv kuj cia tso tseg xwb. Ua tsaug rau kuv tej phooj ywg Hmoob, kuv tej phooj ywg tej me tub me nyuam nyob rau Pub Laub, Him Toob, Hav Liaj, Tiaj Ntseej, mus rau Naj Neeb, Cob Loob, kuv cov kwv tij li puag tim tej kuv cov neej tsa dab laug Hmoob Tsab nyob tim Pov Ni, Hauv Tsua, Kaum Hua Pab Deb. Ces kuv hais li no nej yeej paub kuv yog leej twg lawm. Es zoo siab kuv tuaj ntsib nej li no, tag kis neeg kis kuv mam rov qab ua tuaj rau nej, vim hais tias kuv qhia nej no kuv qhia cov niam pheej txais txais li tuaj ib tug ib tug tuaj ces kuv txais rau tias hnub ntawd kuv tseem muaj ib tug tub kawm, ces kuv qhia nws no kuv qhia kom nws tau, cov niam tsis tshua nyuaj kom nws tau xwb, es kuv thiaj txais xwb. Muaj ob peb tug niam mas muaj ntsis zoo zoo ib yam tsawv tsawv ces vim nws cais tsis tau na, nws yeej sib txawv deb os tab sis mas zoo li muaj ntsis qhaib qhaib ib yam ces koj muab qhia na lawv tsis tau cam nev tau cais tsis tau laib ces lawv pheej ua zoo ib yam. Ces yog li ces hnub no kuv thiaj hais rau nej li no, es zoo siab ntau kuv tuaj ntsib nej li no na.